Нацыянальны фестываль па праву лічаць брэндам не толькі горада Маладзечна і Мінскай вобласці, але і ўсёй Беларусі. Форум распачаўся пасланнем прэзідэнта краіны Александра Лукашэнкі да ўсіх удзельнікаў свята, што яшчэ раз пацвердзіла значнасць падзеі. Прывітальныя словы прагучалі ад міністра культуры, а таксама ад намесніка старшыні Мінскага абласнога выканаўчага камітэта. Уникальное творческое событие по своему формату и содержанию. Это площадка для молодых талантов. Это площадка для тех, кто любит нашу матшину мову. Для тех, кто пробует себя в поэзии, делает первые шаги на сцене. И этот фестиваль живет благодаря его организаторам. В первую очередь народному артисту Беларуси Михаилу Яковлевичу Финбергу, который занимается от всей души программой этого фестиваля, готовит новые творческие сюрпризы и подарки для тех зрителей, которые приходят сюда. И сегодняшняя программа тому свидетельствует. Молодеченская земля, она гостеприимна. И здесь особый колорит людей, особый колорит земли. И действительно, гости приезжают со всей нашей страны и не только с нашей страны. Я уверен, что много сегодня гостей из других стран, ближнее зарубежье, дальнее зарубежье. Поэтому этим праздником интересуются все. Потому что еще раз убеждаешься, что наша культура, наши традиции, наши обычаи не безразличны. И у нас учатся, и очень всем приятно. Па традыцыі, якая існуе ўжо 19 год, на канцэрце адкрыцця фестываля адбылось узнагароджанне маладых выканаўцаў. Галоўная інтрыга, хто ж стане новай беларускай зоркай, трымалася ў сакрэце да гэтай хвіліны. І вось вядучы аб'явілі пераможцу. На небасхіле талентаў запаліўся агеньчык прадстаўніцы Мінскай вобласці Яны Мармыш. 18-гадовая дзяўчына прымала ўдзел у конкурсе маладых выканаўцаў і ў мінулым годзе, але без прызавога месца. Шчасце усміхнулася цяпер. В этом году я собралась силами. И знаете, все получилось, чему я очень рада. Я не чувствовала, что я не шла целенаправленно за победой. Я шла показать себя, вынести все то, что с педагогом мы работали, над чем с педагогом в классе. И, судя по всему, у меня получилось. Минская область уже не первый год держит какую-то такую высокую планку. Все ребята талантливые, многие из них уже заявили себя на серьезных сценах. И мне кажется, что Беларусь в перспективе через молодеченский конкурс, в том числе, должна будет говорить об этих ребятах все громче, громче и ярче. Форум, які дэманструе ўсю паўнату нацыянальнай культуры, праводзіцца з 1993 года. У вытокаў яго стварэння заслужаны дзеяч мастацтваў і народны артыст Беларусі Михаил Финберг. Пад яго кіраўніцтвам праходзіла музычная праграма Нацыянальнага акадэмічнага аркестра Беларусі на адкрыцці фестываля. Песні вайны – такая тэматыка выступу, прысвечаная 75-годдзю вызвалення краіны ад нямецка-фашысцкіх захопнікаў. У выкананні лепшых салістаў аркестра прагучалі вядомыя шчымлівыя песні военных часоў, написанная выключна беларускімі кампазітарамі. Сегодня, конечно же, не в первый раз, и не во второй, и даже не в третий раз. Это уже сложившаяся добрая традиция нашего замечательного коллектива, заслуженного коллектива Национального академического концертного оркестра Республики Беларусь под управлением Михаила Финберга принимать участие и быть, так скажем, основоположниками этого фестиваля. Каждый год на фестивале, поэтому прекрасно, очень хорошо, рады, что именно наша белорусская музыка просвещается. Это очень здорово. И пусть наше молодое поколение этому учится. Сегодня очень нам повезло, что такая погода прекрасная. Всегда приходим, всегда слушаем, всегда нравится. Для старэйшага пакалення тэма вайны – гэта частка іх культуры. Для моладзі выхаванне павагі да неад'емнай творчай спадчыны вялікага пласта нацыянальнасцей. Як кажуць самі выступоўцы, военныя матывы не згубяць сваёй актуальнасці яшчэ шмат год наперад. Публика, как всегда, шикарная, тоже родная моя публика. С 93-го года мы сюда ездим каждый год. Столько много войн кругом вокруг нас, и мы держим, наша республика держит этот мир у себя, показывая всем другим странам, как нужно жить мирно, сосуществовать с другими государствами. Поэтому очень актуальна эта тема.
Напрыканцы святочнага канцэрта зорнае неба расквецілі залпы салюта. Але свята не скончана. Наперадзе яшчэ адзін дзень унікальнай фестывальнай праграмы. Алеся Ушакова, Алексей Андреевский, МКТБ.